Pilipinas na isuspender ang Sa penalidad. tao ka ng isyo sa wangang drugs, palagis man subot ang higit na paan. Hindi baha nung hinabot pa sa lampas na medical. Siya na alas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata harong sa Magaraw Camarines Sur nasulo 10 aldaw na voters registration para sa barangay asin SK election natapos na kasudma. Garbage collector sa Gowa Camarines Sur gadan kan tagaon kan suspect na sa iyang kaiwal. 2025 National Youth Month sa siyudad kang Naga maugmang pinagpuunan kang nakalihis na aldaw. Uyaan mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Sarong-harong sa Magaraw Camarines Sur nasulo kung sa inagpuon an kalayo aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Ninhuli tagibo sa light materials ang sarong-harong sa Zone 7 San Isidro, Magaraw Camarines Sur. Mahiling sa video ang marikas na paglakop kang kalayo. Natulos man inaraga pa na masigbo ang kalayo kang mga residentes sa paagi kang bucket relay mantang hinahalat na magresponde ang Bureau of Fire Protection Magaraw. Ang bombero. Balde! Dakol na balde! Si Tiga arong pala. Ayan niya na kamo! Tabo. Suba ko pakuta. Si arong bagay ni Ricky hayop na yan. Ni Tagalog, arong bagay ni Ricky. Sa investigasyon kan BFP Magaraw, sinulong kotod ang pinagikanang kang kalayo. Istorya ni Senior Fire Officer 1 Jerry Briones. Iwinalat kan magurang ang tulong aki sa saindang karong, mientras na ini nasa trabaho kasuudma.